Halo dunsanak-dunsanak kasadonyo, kanti-kanti kasadonyo. Kini dari akan mereview masakan khas Minangkabau, sambalado tanah. Komposisi dari sambalado tanah, ada talo puyuh, ada teri, ada patai. Bahan namanya patai karena inyo acok duduk bajuntai. Kini ko sambalado tanah ko wak campur je nasi serupa iko, wak kinco-kincoan. Biar menyatu antara sambalado tanako sama nasi, biar meresap ke nasi serupa iko. Kalau ada mentuo makan tuh, ayo bantu iko elo-elo. Kalau telenga mentuo, perpaduan yang sempurna antara bumbu je bahan-bahannya menghasilkan citra rasa sambalado tanako yang luar biasa. Besok cuba lah buat sambalado tanako biar tabi selera tu. Apalagi siap sakit mendamam, coba buat sambalado tanako tabi selera. Sambalado tanah semakin padas semakin lama. Kalau bisa ladonya setengah kilo biar mencuru. Tapi jangan dicoba.